дӕн? Кӕм хуыссыдтӕн? Цӕхгӕр лӕбырд, ӕниу та куыннӕ схъиудтон. Кӕм ис мӕ гогонтӕ? Ха! Кӕм хуыссыдтӕн? Цӕхгӕр лӕбырд, ӕниу былӕй та куыннӕ схъиудтон. Кӕм ис мӕ гогонтӕ? Ха! Ам нӕй. Уый донуадзӕг чызг лӕууы мӕ разы. Фӕлӕ цы диссаг у! Ныр та бынтон ӕнӕзонгӕ лӕг разынд. Куыд уазал у! Куыд та хӕссы мӕрдон мӕлӕт! Нӕ хӕхтӕй уад. Кӕума дон. Нӕма суагъта йӕ фӕллад, нӕма басабыр дурты хсӕн. Уый денджыз басабыр кӕндзӕн. Кӕмӕ хъардзӕн зӕрдӕйы зынад? Дон. Дуртӕ! Додой фӕкӕнат мӕ райгуырӕн хӕхтӕ, Сау фӕныкӕй уӕ куы фенин фӕлтау. Зӕй уӕ фӕласа нӕ тӕрхоны лӕгтӕ. Иу ма уӕ фезмӕлӕд искуы лӕгау. Нана! Тӕрсын! Ӕз дӕр раст уый хуызӕн кодтон мӕ Дзамболатыл. А! Нана! Лӕджы фыдхор! Лӕджы фыдхор!